Tus viv ncaus, koj puas yog ib tug ntsib tau qhov teeb meem mob plab mog mob sawv duav, coj khaub ncaws dawb txob tom khau chaw mos, coj khaub ncaws nrug nrug hli, coj khaub ncaws ua hlab ua hluas tsis zoo nkauj, muaj ntshav dub ntshav khov ntshav tuag, poob tsheej thooj zoo li nqaij lwj pob rawb lwj, zoo li ntshav khov ntshav tuag poob tsw tswb phem tsw tsw ntxhiab rau yus tus kheej. Yog koj muaj teeb meem li no txhob siab deb, kuv Suab Yaj muaj tshuaj ntsuab kho zoo. Yog Cib Lauj yom, kuv nyob rau kheem Mus Lib Qha Xais Mws Vias Thoos na. Kuv mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb loj loj na, ces kuv mus kho lub hoo maum twg los tsis zoo li. Mus kuaj hoo maum ces tseem muaj ib lub kab npaub los yog lub hlwv dej yom nyob rau lub tsev me nyuam thiab no na. Ces kuv kuj pais hoo maum ntau ntau lub hoo maum kawg nkaus los li tsis zoo. Tshuaj ntsuab los yeej yuav tas zaj tas zog haus npaum li cas los tsis zoo li na. Ces kuv kuj tau tuaj yuav tus tshuaj no mus noj na. Kuv yuav tus tshuaj no mus noj ces kuv noj ib xuv ces kuv noj cov tshuaj no